Gamma IT Solutions ta un compania di software cu ta desaroya diferente sistema na Aruba y pa resto di Caribe. Un di nan ta Payroll Pro HRM. Payroll Pro HRM ta un software specialisa den e parti di payroll y di HR. Y awe nos tin un anuncio hopi importante pa tur nos clientenan. Nos ta actualmente na Marriott y nos tambe tin e launch oficial di e AI chatbots. Nos sa cu AI ta algo hopi comun awendia, anto nos tambe kier ta innovativo y nos kier trece cos dilanti pa nos clientenan. Dus nos ta bay launch e AI chatbots cu ta pa yuda tur clientenan por dirigi nan preguntanan y haya support direct for di AI chatbots. Well, di un banda nos por duna nan pa ta un tiki mas independiente, cu nan por haya contesta riba nan preguntanan di un manera mas facil, mas lihe, sin cu mester contact un derde persoon. Nos tin nos partner local cu ta VCC International y nan ta hopi bon den loke nan ta hasi, nan ta duna support na tur nos clientenan aki na Aruba. Nan tin un super bon team di consultants. Esaki ta djis pa e clientenan por tin un tiki mas independencia. Ora cu por tin biaha un pregunta chikito, algo hopi mas simpel, anto nan por puntra nos AI chatbots cu yama Alex cu Ana. Y nan por haci un preguntanan, anto nan por haya respuesta den un par di seconde. Bo sa cu bo ta haya un software, un prome cu tur cos cu ta local, cu ta wordo desaroya na Aruba, cu tin support local y cu ta up to date cu tur e legislacion di Aruba, cu tur e leynan, cu ta semper ta compliant y cu semper ta up to date. Nos ta e producto cu ta wordo usa den mas usa den Caribe. Dus ta algo cu nos ta hopi orguyoso di dje, cu un producto arubiano por exporta. E ta algo cu nos mester por embrace di e miho manera. Anto us'e un tool pa yuda nos. Den e parti aki di payroll, ta specificamente pa usa den payroll, den aplicacion, den software cu nos a traha, anto e ta un yudansa pa tur clientenan. Dus bo por haci preguntanan, bo ta haya respuesta facil y lihe y nos sa cu tempo ta echt conta pa vooral pa nos paymasters, pa nos departamento di recurso humano, nos sa con valioso tempo ta pa nan y di e manera cu nos kier haci yuda nan un tiki pa nan por haya respuesta di un manera mas independiente y mas lihe. Nan por contact nos distribuidor local, nos partner cu ta VCC International, na 583 7072 of por bay riba nan website cu ta www.vcc-int.com.